Hello viewers, aji la khobor saina jodi khushi paise le like marna napahoribi, important feel kurise le manu khan ke bi share kuribi, aru channel te notun ase le subscribe kurile napahoribi. Aji la first te, ja kali Zunheboto district under te, Aghunato la under te, Hosepu village koina, tate ekjon chor manu ke bosti manu khan para dhurise koina koi ase. Etu piche te etu chor manu lote enika saman khan tai lo ki ki dhuri ase ena sa time te, tai la bag te para ki ki petrol aru ena ki ki alag alag cheez paise koina koi ase. Hoilebi etu la opor te full detail la report ahibole baki ase. Etia first information report ala hisab te enika chor manu ekjon ke bosti manu khan para dhura laga Hosepu village te ja kali la din te etu khobor apni khan ke first janai di ase. Aru ekta bishi hushiar kobola khobor Chumukedima district para ase. Ja kali Sunday la din te National Highway 29 te chunu jare bishi accident hoina dikhi thake. Tate aru ekta bus ke ekta car para piche para enika mari dise koina koi ase. Etu te car te charjun manu thaka, duijon maiki tu hoishile on the spot morise koina koi ase, aru duijon mota tu hoishile bishi serious condition te ase ena koi ase. Tahan tu hoishile etia Police Referral Hospital te lui jaise koina koi ase. Etu la opor te tahan la condition bi bishi critical ase ena koi ase. Aru muri ja duita maiki laga bodies khan tu hoishile tahan la family members khan ke hand over kuri dise ena koi ase. Etia etu laga accident la exact cause tu ki ase, etu tu hoishile etu report file kura tak te update aha nai koina etu bi apni khan ke janai di ase. Aru ekta bishi hushiar kola khobor apni khan ke janai dibo, specially kun manu khan ATM te paisa withdraw kurile time te manu la modot lui thake, nohole apni khan thik cholabo najane koisile, etu hushiar kuribole karne koi di ase. Guwahati, Assam te pasjon manu ke ATM fraud la case te arrest kurise koina bi koi ase. Report la hisab te jaise koile etu pasjon manu tu hoishile Guwahati te para etu ATM fraud la case te etu police khan para dhurise koina koi ase, aru tahan lo para 68 ATM card paise koina koi ase. Etu tahan la opor te case enika file hua tu hoishile October 4 aru 5 la din te hoise koina koi ase. Juntu te tahan para manu khan ke enika paisa ula te modot kuribo ena tahan la ATM card change kurina piche te tahan enika paisa bishi withdraw kurise koina koi ase. Tahan ekjon la account para tu hoishile 68,000 withdraw kurise koina koi ase, aru dusra la para tu 1,10,000 tak withdraw kurise koina koi ase. Etu manu khan la gari bi paise, aru tahan tu hoile pura plan kurina enika ATM jaina khara thakina manu thik withdraw kuribo najana manu khan ke modot kuri di ase koina tahan la ATM card change kuri dina piche te tahan la etu ATM card aru pin jana para tahan paisa enika etu ulai thake koina koi ase. Etu moikhan Nagaland te bi enika bishi khobor ahi thakise puila. Etia etu aru racket tu wapas aha nishina dikhi ase. Etu apni khan kote hoile bi ATM te paisa ula time te bishi hushiar thakibole karne, aru apni khan manu ke modot mangise koile bi apni ATM card tu apni laga ase na nohoi etu tai loba lua time te sabole karne, aru pin tu hoishe koile para tak etu manu ke nakoina apni nijor dababole etu apni khan koi di ase, aru etu para hushiar kurina bachi thakibole karne janai di ase. Uttar Pradesh la Bisalpur kola jaga ekta bishi hushiar kola khobor ase. Yate ekta mota tu hoishile tai rasta par kurile time te tai la mobile chuina tai etu rasta par kuri ahise koina koi ase. Etu te tai rasta par nakurina paurina rasta par hoise naki bhabina enika rasta te mobile chuina jai thaka time te piche para gari ahina tai ke mari dise koina koi ase. Ketia tai ke hospital lui jaise, tai tu hoishile rasta te hi muri jaise ena koina koise koi ase. To etu para rasta ki ki par kura time te nohole kut kut te ja time te mobile saise koile bi bishi hushiar kurile karne janai di ase. Chief Minister's Health Insurance Scheme la pore bishi dangor ekta update ahi ase. Etu tu hoishile etu Health and Family Welfare Department para ekta beneficiary enrollment drive koina etu October 18 para loina October 31st tak Nagaland te sob jaga te etu lobole ase koi ase. Etu te manu khan tu hoishile free para register kuribo pare ena koi ase. Etia etu te register kurile karne etu manu khan tu hoishile Ayushman card thakibo lage koi ase, nohole bi etu te registration kuri thakibo lage koi ase. Ayushman card tu hoishile mandatory ase koi ase, etu CMHIS scheme laga benefit etu lobole karne, etu labh lobole karne. Etia CMHIS laga etu government employees beneficiaries khan registration bi underway ase koi ase. Etu la opor te apni khan nijor bi etu portal te jaina cmhis.nagaland.gov.in la portal te jaina apni khan online registration kuribo pare koi ase. Juntu la moi apni khan ke video bi banai dina moi dhali dina ase. Etu I button te bi apni khan sabo pare, nohole apni khan description te bi check out kuribo pare. Etu la opor te etu online registration apni khan nijor bi kuribo pare, apni khan nohoise koile etu various registration centers la through para apni khan enroll kuribo pare. Apni khan la family laga, apni khan la sob details khan tu. Etu ki ki centers koise koile, etu sob primary health centers khan te visit kuribo pare, nohole bi community health centers khan, kun khan AB-PMJAY CMHIS khan lote empaneled kurina ase, matlab tie up kurina ase. Nohole bi common service centers khan, UTI, ITSL koina ase, etu partners, PIS operators khan, agencies khan, nohole bi kiosk khan, kun khan etu card vendors khan para empaneled kurina ase. Etu Deputy Commissioner Office la campus te, nohole bi district hospital, etu sob district headquarters te thaka, nohole bi administrative office, health care, etu block headquarters khan laga Etu la opor te directorate aru district offices khan te bi various departments khan tu hoile etu la registration kuribo para laga ena center banai dise koi ase. Etu la opor te private hospitals khan bi kun khan interested ase tahan ke etu registration kuribo laga para laga banai dise koi ase. To apni khan logote bishi option ase. Apni khan October 18 para loina October 31st majot te apni khan jodi etu sob centers khan te jaise koile apni khan etu te free enroll kuribo pari ase. Etu apni khan ke janai di ase. Government para etu bi koi ase ki etu free laga time piche te, matlab October 31st piche te, November 1 onwards hoise koile etu beneficiaries khan tu hoise koile etu tahan every beneficiary household la registration kura time te kun centers khan ase tahan rupees 20 tak charge kuribo pare ena koi ase. Once apni khan la application tu hoile etu verify hoi jai aru approve hoi jai, apni khan la registered number te ekta confirmation message ahibo koi apni laga household ID lote. Etu te apni khan la household ID aru apni khan la Aadhaar e-KYC etu mandatory thaka tu etu collection tu complete kuri loise koile apni khan Ayushman card tu hoise koile etu vendor kuntu jaga para apni khan apply kuri ase tate para pai jabo ena koi ase. Etu la opor te apni khan aru details khan janibo mon jai ase koile moi contact details khan apni khan ke screen te di dina ase. Apni khan etu numbers khan te call kurina apni khan etu la details lobo pare. Nohoile apni khan etu email ID dina thaka etu te mail kurina bi janibo pare. Etu bi apni khan ke janai di ase. Eastern Nagaland tribes khan para etu saal laga Hornbill Festival 2022 Kisama Kohima te held hobo laga etu te participate nakuribo ena koi ase. ENPO khan para koi ase ki tahan la region te every year tahan participants khan jun hardship face kuri ase, etu karne tahan para etu decision loise ena koi ase. ENPO Central Executive Council la meeting October 14 Tuensang te loa te etu resolve kurise koina koi ase. Satta tribes la apex body para etu la opor te state government ke request kurise, Eastern Nagaland Legislature Union laga through para mini Hornbill Festival respective tribes la bi promote kura te modot kuribi na. Etu la opor te etia public khan para 20 legislators khan ke bi Nagaland Legislative Assembly te para resign kuribo laga demand kura dikhi ase. Etu la opor te sob political party works khan para, both central hobi, regional hobi, etu sob te para resign kuribole karne koi ase. Center para Frontier Nagaland statehood la opor te jodi jawab dia nai hoishile. Dimapur supermarket te aji October 17 para loina October 24 tak, moikhan last time khobor te koa nishina, etu ekta ghas katibo la drive chuli ase. Dimapur supermarket te juntu incident hoise, juntu duijon manu morise aro bishi manu jokhom hoise. Etu piche te etu tate etu administration para eneka decision loise ki ghas kiman ta ase etu kati dibo ena. Etia etu laga drive tu hoise koile aji para loina 24th October tak ase. Etu te 400 opor te ghas katibole ase koi ase. Etu Nagarjan Police Point laga stretch para loina etu Wall Fort la junction tak. Etu te gari khan bi etu la time te phujur 5 baje sham 5 baje tak movement kuribo nadibo koi ase. Etu la opor te kunba area khan te total power shutdown bi hui dikhibo ena koina koi ase. Khobor ahi ase Nagaland te ekta national highway bana la opor te etia Guwahati High Court pra contractor ke etu la status hudibole karne court te ahibole koise koi ase. Report la hisab te saise koile Liri Junction pra loina Mao Gate rasta tak etu laga road construction kun pra etu contract loina ase, etu la contractor ke Guwahati High Court Kohima bench khan pra aji la din te October 17 te phujur 10:30 AM te court la age te ahibole karne koise koi ase. Matlab court te appear kuribole karne enika order dise koi ase. Etu te court tu hoisile etu rasta bana laga ki progress ase etu la opor te question kuribole chance ase koi ase. Etia etu contractor tu kun hoisile etu MS Fortune Groups khan ase koina koi ase. Aru tahan rasta etu stretch tu hoisile iman koa piche te bi etu improve nakuri dia karne, bhal pra nabanai dia karne etia Guwahati High Court Kohima bench khan pra hi tahan etu contractor ke court te mathise koina koi ase. Congress la presidential poll tu hoisile aji hobole ase. Aji phujur 10 baje hoile sham 4 baje tak hobole ase. Etu te pura India te 36 polling stations ase koina koi ase, aru 67 booths te etu voting tu hobole ase koina koi ase. Etu voting tu hoisile duita candidate thakibo, ekjon tu hoisile Shashi Tharoor ase, dusra tu hoisile M Kharge ase. Tai duijon la majo te etu Congress la highest post karne tahan etu contest kuri ase. Etu te Nagaland Congress khan bi aji la din te phujur 10 baje pra sham 4 baje tak etu voting tu hoisile Congress Bhavan Kohima te dibole ase ena koina koi ase. Khasi Student Union khan pra Meghalaya government ke koi ase ki tahan railway network te, etu railway network la expansion laga opor te focus nakurina, tahan state te Inner Line Permit, ILP system ana te focus kurile karne koi ase. Tahan pra koi ase ki ajikali Meghalaya te bi illegal immigrants khan, manu bahar la bishi eneka ahina, tahan la tate bi etu ILP system nathaka karne bishi problem face kuri ase koi ase. Etu te train ahishe koile aro etu ILP nathakishile bishi tate aro problem ulabo ena koi ase. Etu karne tahan la government ke etu railway project expansion laga nohoina, etu ILP kinika state te anibo, etu kina implement kuribo, etu laga opor te hi state government tu le kam kuribi ena koina koi ase. Sikkim te bi ILP laga demand tu hoishe koile etia bishi eneka age lui jala dikhi ase. Ketia tahan la ex footballer Bhaichung Bhutia, kun manu tu hoishe koile etia Humro Sikkim Party laga president ase. Tai para koa ase ki Sikkim te bi ILP tu hoile bishi zaruri ase koina. Himalayan state kiman ta ase, etu te ILP tu hoile bishi zaruri ase, national security karne koina koi ase. Tai para koa ase ki ILP nathaka te Sikkim te etia bahar la illegal immigrants khan pura eneka jama hoi ja ase, aru etu tu hoishe koile tahan la etu control te nathaka hoi ja ase, ena koina koi ase. To North East te kite ILP sabo, etu tu hoishe koile Assam, Tripura, Meghalaya aru Sikkim chharna baki sob states te, Nagaland, Manipur, Mizoram aru Arunachal Pradesh te etu ILP system tu hoile ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Hyderabad la Cherlapally jail laga deputy superintendent ke etu bar cyber fraudster ekjon para 1 lakh laga chuna lagai dishe koi ase. Report la hisab te saishe koile etu cyber fraudster para call kurina tai ke etu koishe koa ase ki tai tu hoile cyber crime officer ekta ase, aru apni laga ekta bishi bia video YouTube te viral hoi ase, etu immediately delete kurile karne Rahul Sharma ke call kurina tai la number dishe koina koi ase. Etu te deputy superintendent tu eku nabhabi na hosa la bi tai la kiba bia video ase naki koina etu Rahul Sharma ke call kura te Rahul Sharma para apni la video delete kuribole karne moike 1 lakh paisa dibi ena koina koishe koa ase. Etu te tai biswas kurina tai laga etu video tu phat delete kurilai na tai eneka di dia te tai la opor te eneka cyber fraud 1 lakh laga eneka cheat kura laga eneka hoishe koina etia pura etu khobor viral hoi thaka etu bi apni khan ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Olop din age te moikhan Nagaland te child lifting laga, bacha utha laga eneka cases khan bishi report hoi thakishe. Etu te etia khobor ahi ase ki Mumbai osor bi Bhiwandi koa la jaga te ekjon manu tu bacha eneka chor kura laga ase naki ena suspect te tate la local manu khan para bishi bia mari dishe koi ase. Report la hisab te saishe koile etu manu tu hoishe koile ekta bacha la ghor te gushi na tai la ama baba nathaka time te etu bacha logote kotha kuri thakishe koi ase. Etu te osor manu khan para dekha te etu manu tu hoile bacha utha la, etu bacha chor ase naki koina tai ke suspect kurina bishi bia mari dishe koina koi ase. Juntu la video tu etia pura internet te viral hoina ase koina koi ase. Aji la last te Russia aru Ukraine majo te war tu hoile narukhi na ase. Tahan majo te mara mari tu hoishe koile etia aru bishi hoi ja ase koina koi ase. Etia tu hoile khali Russia para Ukraine la opor te attack kura nohoi na, Ukraine para bi Russia te tahan la border area te thaka Russia laga etu Belgorod koa la jaga te jakali Sunday te eneka missile strike kurishe koina koi ase. Etu te Russia khan para tahan la charjun manu bishi bia aru jokhom hoishe koina bi confirm kuri dikhi ase. To tahan laga opor te etia tu khali Russia para Ukraine ke attack kura nohoi na, Ukraine para bi etia tu Russia ke eneka attack kura la dikhi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu te moikhan la aji la khobor te khotom kuri ase. Apni khan sob ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Moikhan next khobor te notun update logote aro log kuribo.